Nyob zoo rau txhua leej txhua tus yog, xws li kuv los hais ib qho ntawm no, yog hais tias yog los nej yuav, tsis yog los kav liam na, ok. Ib yam li peb yog niam tsev txhua leej txhua tus na yog, nej niaj hnub mus liaj mus teb xwb na yog, tiam sis nej ho nquas nquas tso nej yav duab nej cov video rau saum Facebook los saum TikTok tej ntawd na. Tiam sis txoj kev los lag luam no ces nej ho tsis kam ua. Thaum uas nej khoom khoom na yog, thaum nej khoom khoom nej thaij tau nej yav duab nej cov video ntawd tso saum Facebook no ces nej twb thaij tau nej yav khoom uas nej yuav coj los muag tau nyiaj ntawd coj los tso saum Facebook los yog saum TikTok lawm na yog. Ok, tiam sis mas ho tsis muaj leej twg kam ua thiab ne yog. Txoj kev uas tau nyiaj txiag no ces ho tsis kam ua, tiam sis mas txoj kev uas mus thaij duab tom teb, mus thaij duab tej me tub me nyuam tej txhua tsav txhua yam no nej ho thaij tau thiab, ok. Nej ho thaij tau thiab nej muaj lub sij hawm kawg na yog, ok. Tiam sis muaj lub sij hawm coj los ua lag luam no ces ho tsis kam ua thiab na yog, ok. Hais tias yus tsis paub ntawv, tsis paub ntaub, tsis paub ntawv thiab na yog, tiam sis mas ho thaij tau tej duab tej tom tej mus tso rau saud tias ho kuam tau ntawv lawm thiab, paub sau ntawv lawm thiab, ok. Ces kuv hais rau peb yog niam tsev txhua leej txhua tus hais tias yuav tsum hloov pauv ntawm peb tus kheej thiab, peb yuav tso tej yam uas tsim nuj nqis me ntsis thiab ne yog, kom peb khwv tau me ntsis nyiaj thiab ne. Txhua leej txhua tus kuv hais li no, nej xav hais tias yog nej yuav, tsis xav los tsis xav tias, xav hais tias tsis yog no los kav liam na, tsis ua li cas na, tsuas hais li no kom peb txhua leej txhua tus paub txog txoj kev uas peb yuav siv peb lub sij hawm ntawd coj los tso seb puas muaj nuj nqis dab tsi rau peb, ok.